Ech soen emol esou, ech ka mer virstellen, datt den Trainer elo, et gouf jo vill gedréit, net zu 100 Prozent zefridde war, och wann der séier 3, 0 vir waart. Do hutt der d'Feeler genotzt, mee datt esou e Géigner awer zwee Goler géint iech schéisst, ass warscheinlech elo net ideal, soe mer emol. Jo, ideal ass et net, mee am Endeffekt ass et an esou Spiller einfach wichteg, datt s de einfach de Match gewënns. An der Coupe weess een ni, wat geschitt. An der Coupe sinn ëmmer Iwwerraschungen, déi geschéien an dofir si mer frou, datt mer de Match relativ schnell eigentlech zougemaach hunn. An da krute mer ëmmer e Gol geschoss, mee et ass ni de Momentum opkomm vun der anerer Ekipp. Jo, dir hutt zweemol direkt geäntwert. Jo, mir hunn direkt e Gol geschoss. Also et war, si waren ni am Momentum, wou se gesot hunn, datt se elo kënnen de Match dréien oder erëm zeréckkommen. An du perséinlech, du bass agewiesselt ginn, dat war, huelen ech un, och ofgemaach, datt der e bëssen dréit? Jo, mir hu jo d'ganz Ekipp, also d'ganz Ekipp, haut hunn och vill gespillt, déi lescht Zäit guer net gespillt hunn oder och net am Kader waren oder verletzt waren. An jo, ech hat den Trainer awer gefrot, ob ech kéint e bësse spillen an dann ass et elo ok gewiescht fir 20, 30 Minutten ze spillen, einfach fir e bëssen de Rhythmus ze halen an well ech war elo an der leschter Zäit och e bësse verletzt a krank an dofir brauch ech e puer Minutten an dann de Mëttwoch géint Diddeleng wëlle mer op jidde Fall ugräifen.